thianghlimmi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhanmi ni sunglawi ah amah thangṭhat ding a rak chuak khomi Bawi Khrih a nu le pa u le nau vialte nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak a thar in tlung hram ko seh. Hi bantukin nan sinah Pathian thawngṭha chim dingin caan ṭha ka hmuh caah ka lawm tuk. Pathian a min zong ka thangṭhat. Nihin i ka chim dingmi a tlangtar ah cherhchan ah siseh ti ka duhmi cu Pathian hi cun zeizong vialte hi a si kho ko ti hi a si. Ka no lio ah hin ka rak zuam ngaimi pakhat cu video zoh si. Hakha khin Kalazatka rak paw i mithun te hna, kumar te hna, phaisa ka rak ngei lo i cu video zung ah khan ka rak kal i pang awng te khin ka rak bing i suimilam pali chung bak ka bih khawh. Ka mit zong sen dih. Mah na ti cun kala holh pakhat hmanh ka thiam lo nain kala hla hi a hram thong deuh tiang ka sak khawh. Mithun lam ka thiam. Mah cu thawng cun a peng zong hi ka helh khawh. Ramcung pa nih hi ka kan phanh hnu ah pakhat a timi cu a peng pa cu a ti. Telephone kan i chawnh ah hin TV a zoh le zoh lo ka hngalh khawh a ti. TV ka zoh lio ah i ka chawnh hna cun ruah sisai lo in ka chawnh hna rua. I atu cu a chim thawng khan kaa ning ngaingai. I video zohṭhatnak khat ka vun chim ta lai nihin cu. Naite ah The Son of God timi movie a chuak. I cu movie cu a ceu nih a kan piahpiak i a nu he zan khat cu kan zoh. Kan hnulei thla ah khan. I mah hi movie hi nikum ah Hollywood ah an zeihmi an thlakmi a si i director cu Christopher Spencer ti a si. Movie ṭha ngaingai a si. Bawi Jesuh Khrih kong an thlakmi lakah hin phundang ngaite khi si. Thinlung a la tuk ke ka thinlung chung in a um ngai. Mary le Joseph an i hamnak in aa thawk i Jesuh Khrih a chuahnak in cun Jesuh Khrih rian a ṭuannak thawngṭha chimnak, cun a thihnak, cun a thawhṭhannak, cun hnuah zultu hna rian an ṭuannak le zultu hna an thihnak a donghnak bik ah Johan Patmos tikulh ah biathlam a ṭialnak tiang an thlakmi si a ṭha ngaingai. I cu movie kan zoh lio ah hin ka lung a ka la bik cemmi pakhat um. Mah cu zeidah si tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha an tlaih zan ah Judah hruaitu pawl, tlangbawi pawl, Farasi pawl nih khan sual an puh i taza an cuai i Pilat sin tiang an phanhpi i bia an ceih dih hnu ah vailam cungah thah siseh tiah bia an khiah. Cu dih hnu ah cun a lu ah hling luchin an chinh i fung in an tuk i an velh i an hrem i cil an chak i a phunphun in serhsatnak an tuah dih hnu ah a thaizing zing ka te ah khan Jerusalem khua in Luruh tlang lei ah amah an thlainak hnga dingmi vailam tung kha an putter i an kalter. Cu Luruh tlang lei an hei panh lio ah cun mi tampi nih an zulh hna. A cheu nih lamkam khan an hauh. Messiah ka si na ti lo ma nangmah te khamh kun ngat an ti. A cheu nih nu hna nih an ṭah. A caancaan ahcun an vun nam pah an tuk pah tikah a celh ti lo i voikhat cu aa putmi vailam tung he khan a vung pur ruangmang. Cu a vung pur lio ahcun lamkam in a zulmi a nu kha a celh ti lo, aa tuar ti lo i a rak zuan hnawh i maw ka fa a rak hram. Mah lio te cun Bawi Jesuh Khrih nih a nu cu zoh i ka nu ṭih hlah. Pathian he cun zeizong te a si kho ko. Mirang holh cun don't be afraid. All things are possible. Mah nih cun ka thinlung chungah khin ka rak ruah tawn lomi thil a vun ka ruahter. Pathian he cun zeizong te a si kho ko ti kan rak theih tawnmi. kar i fian tawnmi a sullam kha phundang deuh in a fianter. Pathian he zeizong te a si kho ko timi ka rak theih tawnnak hi Jesuh nih nga pahnih le changreu te minung in minung thong nga rawl a dangh hna te hna kha ka mitthlam ah cuang tuk. Jesuh Khrih nih miphar mi hna damter hna kha ka mitthlam ah cuang tuk. Thil khuaruahhar a hun tuah khawhmi khi Pathian nih cun zeizong te a si kho ko tinak a sullam tiang lawng kha ka ruah tawn. Asinain Jesuh Khrih nih khaka zawn te a hun chim tikah hin ka thinlung chung a hung chuakmi cu atu ah kan pa Angun pa nih an rel piakmi Matthai ngan 19 mi 26 chungah Pathian he cun zeizong te a si kho ko a timi a kaan a rak chim chungmi a rak i nunpi cangmi kha kha hmun ah khan a hung langh ṭhan tikah cu nih cun ka thinlung hi aw a sullam cun hi maw si ti kha ka hung fiang. Cu ka hung fianmi cu pakhatnak ah Pathian nih cun vailamtah put hi a si kho ko timi hi a si. Pathian nih cun harnak in harnak tuar khawh hi a si kho ko ti hi ka hmuh fiang. Bawi Jesuh Khrih a chuah hlan AD sorry BC kum 500 hrawng ah khan Nepal khua ah siangpahrang Sudodana timi pa le a nupi Maha Maha Maya timi nih hin fapate an hrin i a min cu Siddhartha ti a si. An fapate a hung chuak i a min saknak puai an tuah ni ah hin kutlam zong thiam pawl an chuak i an phuanmi cu hi ngakchia pate hi a hung ngan tikah siangpahrang lianngan taktak a si te lai. Asiloahcun biaknak lei ah hruaitu lianngan taktak a chuak te lai ti an ti. Mah kha a pa nih a theih tikah a fapa kha biaknak lei kalter kha a duh lo. Ka fapa hi siangpahrang lianngan siseh ti kha a duh caah nawlbia chuahmi cu hi ka fapa te hi harnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, intuarnak, zeihmanh a thinlung buaibaitertu nan hmuhter lai lo. Cucaah cun siangpahrang umnak inn chung lawng ah hin nan ṭhanter lai, tiah a ti. Cu pa cu a hung ṭhang i kum 30 a hung ti ah hin nupi zong a ngei cang, fa zong a ngei cang. I voikhat cu a sinum pa he rangleng an i cit i khualeng siangpahrang umnak a leng mizapi umnak hmun hi hmuh ka duh. Khuachung lei ah an luh. Mah khan khuami nih khan an rak conglawmh i siangpahrang fapa khuachung ah lut tiah an thangṭhat an lawmh i nuam ngai in a vung lut i cu lio te ah cun inn le inn karlak te ah khin a hmuh bal lomi thil pakhat a hmuh. Mah cu cuti a si ti si ahcun a tar taktakmi a tar tuk ah hin a khuk le a lu hmanh hi aa tawng tiawk in a ummi a vun a cuar vialte zong a sawng dih cangmi tar pahnih a hmuh hna. Mah tikah cun a khuaruah a har tuk i a hei naih hna. Cu tar pahnih cu duhsah tein an kal. An hnulei a hei dawi hna a khuaruahhar tuk caah. Inn karlei khan a vung lut i a hei dawi deuh hna tikah inn pakhat an va phan i cu inn pakhat ah cu innka zong ṭhi ṭhan a um lomi a chung kha a vung lang dihmi ah khan mi pakhat a hrum len komi kha a hei hmuh. Ai lengmang, ai lengmang, a hrum lengmang, a hrum lengmang. A hei mi i a pumpuluk ah hin thlan hruti a tlaih. A pawngte khan a fate nih khan a hramh len ko. Mah tikah cun a khuaruahhar chinchin i a kal ṭhan. A hi kal deuh i khuakam deuh ah tikhin tiva te a um i cu tiva te kap ah cun mithi pakhat kha biaknak lei pawl nih an phung ning in an rak kholh len lio le thlan rak camter len kha. Mah tikah cun a zoh i a khuaruah khi har chinchin. Zeicahtiah a nun chungah mithi pakhat hmanh ti lo. Mah tikah cun a um kho ti lo i a sinum pa kha a halmi cu mah hi kan hmuhmi hna hi zeidah a si? A sinum pa nih a timi cu ka bawipa mah hihi vawleicung nunnak cu a si ko. Vawleicung sinak biatak cu hi a si ko. Cu tikah cun a lung hi a rawk tuk. Hi bantukin kei dah ka um te hnga maw? A ti. A si ka bawipa. Ni ni khat ahcun mah hi na ton dih te ding a si. Cu tikah cu pa nih a ruahmi cu hi harnak le hi ngaihchiatnak le hi intuarnak vialte hin zeitindah ka luat khawh lai ti kha a ruat. I an hei tlung i lam ramlak ah ramlak bantuk ah khin phungki pakhat khi khi tah zeidah a si tiah hal tikah a sinumpa nih a chimmi cu khi pa khi phungki a si. Vawleicung harnak vialte, duhfahnak vialte, nuamhnak vialte, dawtnak zeizong vialte kha hlawt in daihnak a kawlmi a si. Ṭei Kawl holh in kan chim ahcun ṭei ah a cimmi a si. Cu tikah cu pa nih ruahmi cu ee mah hi lawng lawng hi harsatnak chungin luatnak a si cang a ti. Cu thawk cun a nupi le a fale a kaltak hna. A chungkhar a kaltak. Cu harsatnak le cu lungretheihnak le buaibainak vialte cu khuapi cu a kaltak i ramlak ah hmun thiang ah khan daihnak a kawl, luatnak a kawl. Mah cucu Bohdah timi cu si. Kan Kawlram ah minung tam bik cem nih an biakmi an Pathian cu a si. Buddha nunning le Bawi Jesuh Khrih nunnak hi zoh tikah hin hika zawn te an zulhnak phun cu a si. Buddha nih cun harsatnak, intuarnak, zawtfahnak, sifahnak kha vialte khan luat dingah kha vialte kha a chuahtak i ramlak ah a kal. Ṭia a cin. Daihnak a kawl. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu daihnak a um lonak hmun, lawmhnak a um lonak hmun, zawtfahnak in a khatmi, harsatnak in a khatmi, intuarnak in a khatmi khuachung tu ah khan a lut. Mah zawn te cu Buddha le Jesuh Khrih an i dannak bik cu a si. September 11 timi hi American tuanbia philh khawh ti lo dingmi ni a si. Kha ni ah khan World Trade Center inn saupi pahnih cu terrorist pawl nih vanlawng in an kah ciammam i cu innpi cu a ciam i minung thong tampi an thi. Mah lio caan ah khan firefighters mitat meithat pawl kha minung 343 an thi ve. World Trade Center pi kha a vung puah tikah khan inn cu a kang cuahmah i cu lio ah cun kha inn chung i a ummi minung thong tampi kha cu mei cun luat dingah cu innpi cun luat dingah hin an zaam i khualeng ah an leng chuak. Cu lio caan ah cun cu inn chung i harnak a tuarmi hna khamh dingah firefighters pawl cu inn chung lei ah an va lut thluahmah. Inn chung ah hodah a tang ti an kawl hna. Hodah kan khamh khawh lai ti kha an kawl hna. Inn chung an vun lut thluahmah. Hlei in an kai, dot khat hnu dot khat an kai chin lengmang, an kai chin lengmang. Naite ah an kong an ṭialmi pakhat cu pakhat le pakhat bia an i ruahnak, phone in an i chawnhnak vialte kha an tlaih dih i innpi a pahnihnak a cim cang lai. Ṭihnung tuk a si cang tiah thawng an i thanh dih hnu hin chuak cang u, chuah a ṭha cang lai tiah an i ti dih hnu hin minute 29 an chuak lo. Minute 29 a rauh hnu lawngah inn a cim. Chuah ding an si cang nain an chuak duh lo. Inn cung ah an kai chin, inn chung inn khaan chung an kawl chin hna. Hodah khamh ah a um an ti. Minute 29 a rauh hnu ah an zapi tein an thi. Mah cucu Jesuh Khrih hi vawleicung a ratnak a hmanthlak a kan langhtertu bik a si. Buddha cu khamhnak luatnak hmuh dingah harsatnak kha kaltak i khua kha kaltak i khualei ah a chuak. Anih cawnpiaknak cu thin si. A tarmi, oh, mihrut mi nih a tarmi an hmuh hna tikah zei ah an rel hna lo. An fim hna. Asinain kei nih cun ka tar ve te lai ti ka vun ruah tikah ka no hi kaa nuam kho ti ti lo. Cun a zawmi ka hmuh hna tikah ka dam hi kaa nuamh kho ti lo. A thimi hna ka hmuh hna tikah ka nun hi kaa nuamh kho ti lo. Cucaah cun vawleicung nun ah hin i tlaihchannak zong hi harnak an petu, duhnak zong harnak an petu, huatnak zong harnak an petu, zeizong vialte harnak an petu si caah hin hi vialte vawleicung thil sining vialte hi kan hlawt dih kan kaltak dih lawnglawng ah hin daihnak hnangamnak luatnak hi kan hmu ti kha Buddha cawnpiaknak cu a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu harnak a tongmi hna, zawtfahnak a tongmi hna, a ingtuarmi hna, bawmh a haumi hna tu kha a luhhnawh hna i kha hna tu kha khamhnak dingah a nunnak a rak pekmi tu kha a rak si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a umnak khual a tlawnnak khan Jerusalem ti khua kha Jerusalem khuapi kha a luhhnawh i a mitthli a tla i cuka hmun ah cun a nunnak a pek. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a vailam tung bak ah aa put ngam i Jerusalem in Luru tlang tiang kha a panh lengmang kha a si. Cu a panh khawhnak cu a rak chimmi Pathian he cun zeizong te a si kho ko a tinak kha a si. Jesuh Khrih nih hin a intuarnak, intuar khawhnak a ngeihnak khan Pathian sunparnak kha a nunnak in a rak pek. Cu lawng si lo, vailam cung i an hun tar tikah bia pakhat a chimmi nihin ni kan ca tiangah kan nun lamhruaitu bik cem pakhat cu ka pa an sualnak ngaithiam ko. Zei kan tuah ti an hngal lo. Vawleicung kan nun ah hin sual ngaihthiam hi a biapi tuk hi an kan cawnpiak lengmang. A ṭhatnak le herh zong hi kan theih ko. Kan Bible ca zong hin a kan cawnpiak lengmang. Sihmanhsehlaw ngaihthiamnak timi taktak hi kan thinlung aa hliamkhuan dih hnu ah a hung chuak dingmi khi a si. Lungfahnak kan tuar hnu lawng a hung chuak dingmi khi a hung si. Kan chung le kan ril zong hi let dihlak in kan ruh le kan thlek tiang zong ah kan tawng dihlak tiang in tinak fahnak harnak pakhat khat sin kan hmuh tikah ngaihthiamnak timi hun ngeih khawh taktak hi a har taktak Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Pathian he cun cu ngaihthiamnak cu a si kho ko timi kha. a si. Jesuh Khrih nih hin ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo a ti tikah hin amah kha an tuk an velh i sual an puh i cil an chak i hling an chinh i vailam cungah an thahmi an a cungah harnak an tuahmi kha a intuar khawh i a ngaihthiam khawh hna lawng kha a si. Hi hna nih ka cungah an tuahmi vialte hi ka pa nangmah cungah an tuahmi a si. Ngaithiam sawh ko hna. Cu thinlung cu Jesuh Khrih nih aa ngeihmi a si. Cu nun cu ruat hmanh u law Jesuh Khrih nih hin amah cungah ṭhatlonak a tuahtu le a thinlung a hliamkhuaitu hna kha a ngaihthiam hna lawng si loin aw cil an ka chakmi hi ka pa cil an chak a si. Ka cung i fahnak an tuahmi hi keimah ka pa cung an tuahmi a si. An hman lo. Vailam in ka tahmi hi ka pa cungah an tuahmi a si. An hman lo ka pa ngaihthiam hna. A ngaihthiam hna lawng si loin a zaangfah hna, thla a campiak hna, a nawlpiak rih hna. Cu nun cu minung kan sinak hin a si kho lo tluk khi a si ko u le nau hna. Sihmanhsehlaw Pathian he cun zeizong te a si kho ko. Pathian he cun cucu a si kho ko. Cu lawng a si lo. Hi Baibal cacang nih ka thinlung chung a vun ka fiantermi cu Pathian he cun thih hnu ah thawh ṭhannak hi a si kho ko timi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a thih lainak le nithum hnu ah thawhter a si ṭhan lainak kong hi Mathai chung lawnglawng ah hin voili bak hi a rak chim chung. A zultu hna he khual an tlawng i Caesarea Philippi khua pawng i um lio ah hin mi nih aho a si an ka ti dah tiah a rak hal hna i cu ni hnu ah nannih nih dah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna i Peter nih nang cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si tiah a sinak kha a hun phuan tikah Jesuh Khrih aa lawm tuk. Hi na hngalhmi hi Thiang Thlarau thawngin a si a ti. Cu thawk cun inn temhnak a tuar lainak le a thih lainak le thawhter ṭhan a si lainak khi hun chim. Hi cucaah cun Jesuh Khrih nih a voikhatnak ah hin Matthai ngan 16 a nge 21 chungah hin a chim i a timi cu thihnak a in lainak ni thum hnu ah nunter ṭhan a si lainak kha a hun phuan. Cun a voi hnihnak cu cu ka khualtlawnnak cu an kir i Galilee ram Galilee an hun phanh lio ah hin a chim ṭhan. Mi fapa hi mi kut chungah pek a si cang lai. An thah lai i nithum hnu ah nunter ṭhan a si lai tiah a ti ṭhan. Matthai ngan 17 hme 22 ah. Cu ni hnu ah a voi thumnak kha Jerusalem an hei luh lio ah hin Jerusalem an panh cuahmah lio ah hin a vun chim nolh ṭhan i a timi cu Jentail mi hna kut chungah an ka chanh lai. Nihchuak capo ah an ka ser lai i fung in ka tuk lai i vailam ah an ka khenh chih lai. Cun nithum ni ah nunter ka si ṭhan lai, a ti. Cu ni hnu ah vai Calvary vailam cung ah an khenh lai, an tlaih lai zan ah hin a hnu bik ah Matthai ngan 26 a nge 32 chungah a voi linak a chim ṭhanmi cu nunter ṭhan ka si tikah nan hmaiah Galilee ah ka rak kal chung lai tiah a ti ṭhan. I hi thil vialte a hun chim dih hnuah Jesuh Khrih nih a chim bantuk tein a hung cang taktak tikah hin hi kong te ah hin pakhatnak hun chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hin ka tho lai a ti bal lo. Kaa thawhter ṭhan lai a ti bal lo. Tho ṭhan ka si lai. Nunter ṭhan ka si lai. Mah cucu aa vun dannak te a si. I Mathai chung lawng ah si lo. Kuatkhatnak Korin a ngan 15 a hme panga ah siseh, cun kuatkhatnak Peter a ngan pakhat a hme 21 ah siseh, lamkaltu a ngan 33 a hme 30 ah siseh, kan hmuhmi cu zeitin a si ti cun Jesuh cu thawhter a si. Pathian nih thihnak in a thawhter tiah a ti lengmang. I kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin vailam cung a donghnak bik a chimmi cu ka Pa, ka thlarau nangmah na kut cungah kan pek tiah thinlung dihlak in a nunnak vialte kha Bawipa sinah a Pathian sinah a hun pek dih tikah a hun cat i cuticun a nunnak cu a dih. Thlan ah an vui i nithum ni zingka hin Pa Pathian sunpar lianhngannak cu Jesuh Khrih ruak cungah a hung phan i Jesuh Khrih cu thihnak in a hung tho ṭhan. Hi Jesuh Khrih hi thihnak in a hung thawh ṭhan tikah hin unau hna, a thih hnuah amah tein nithum hnuah hung tho ṭhan si law zapi kan caah cun aw anih cu Pathian fapa pei si cu, anih cu Pathian pei si cu, a tho lai ta, kannih cu minung pei kan si cu, kan i khat lo cu ta kan ti ko hnga. A si lo. Jesuh Khrih cu mi fapa a si, minung in hrinmi a si, zakhat ah zakhat minung a si, zakhat ah zakhat in intuar vemi a si, zakhat ah zakhat in fahnak a inmi a si dih hnu ah kanmah bantuk tein a thi, thlan ah an vui. Sihmanhsehlaw Pathian nih a bia bantuk tein a fapa cu nithum hnu a nunter ṭhan, a thawhter ṭhan. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna kha bakheih in a kheih hna i kha an ka thah te lai i nithum ni ah hin ka nung ṭhan te lai, ka pa nih a ka thawhter ṭhan te lai. A nolh lengmang hna, a chim lengmang mi hna kha a bia ning tein Pathian nih a thawhter ṭhan. Mah cucu u le nau hna, zumtu kannih vialte caah kan hrampi a si. Zumtu kannih vialte nak caah ruahchannak ngan bik cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha kan Pa Pathian nih a thih hnu in nithumnak ah a thawhter ṭhan bantukin kannih zumtu vialte zong kha Pathian nih kan thih tik zongah a kan thawhter ṭhan lai. Nunnak a kan pek ṭhan hrimhrim lai. Jesuh Khrih zong a chim bantuk tein a Pa nih a thawhter ṭhan. Cu bantuk cun Jesuh Khrih nih a chim bantuk tein a tling ṭhan lai i kan Baibal ca nih a kan cawnpiak bantuk te hin kannih vialte zong hi nunnak ah kan tho ṭhan dih te lai. Mah cucu kan hram bik cu si u nau hna. Cun a pahnihnak ah hika zawn ah vun chim ṭhan ka duhmi cu Jesuh nih cu tluk in a nun lio ah hin Bakheih in a kheih hna, rawl kheih in a kheih hna. Ka thi lai i ka tho ṭhan lai, a ti lengmang ko hna. A rak thawh ṭhan hlan taktak ahcun an lung hi a fiang kho hrimhrim lo. Cucaah cun Peter hoi hna nih cun voikhat cu a rak sik. Zapi hmai i sik cu ṭha lai lo ti phun khin ra tuah, Bawipa ra tuah a ti. A thli den a va sik. Hi bantuk bia chim hlah. Jesuh nih Satan kal a rak ti kha. I Jesuh Khrih a hung thi taktak tikah hin a hlan i Jesuh Khrih nih a rak cawnpiaknak vialte hna kha a tlau dih, a thi dih ve. Ruahchannak an ngeihmi vialte zong kha a tlau dih, a thi dih ve. Jesuh Khrih sinah zumhnak an ngeihmi vialte zong kha a tlau dih. Ralṭhatnak an ngeihmi vialte zong kha a tlau dih. Ṭihnak in an khat cang, thinphannak an khat cang, an lung a zaw cang. Khualeng hmanh an chuak ngam ti lo. Cu dirhmun an hung phanh lio te ah hin Jesuh Khrih cu nihin bantuk ni thaizing ah khan thlan chungin a hung thawh taktak i nu hna sinah a hun i phuang i va kal u va chim hna u a ti hna i a chim bantuk tein zultu vialte hna sinah a hun i langh ṭhan taktak tikah cun zeidah a cang tiah cun Jesuh Khrih a thih lio i an lung a rak rawkmi vialte an zumhnak a rak thimi vialte kha a nung ṭhan dih ve. An ruahchannak a thimi vialte kha a tho ṭhan ve. Zultu an rak sinak kha a rak tlau i chikkhat cu a tlu i chikkhat cu a thi nain Jesuh Khrih a hung thawh ṭhan tikah cun zultu an sinak kha a hung nung ṭhan ve. Cucaah cun Jesuh Khrih a thihnak in a hung thawh tikah hin amah Jesuh Khrih thawh lawng si lo. Zultu vialte hna zong kha zumhnak an tho ṭhan ve. An ruahchannak kha a nung ṭhan. Cu lawng si lo, a rak hruaimi hna zultu an bu te kha Khrihfabu ti a hung si. Jesuh Khrih a hung thawh ṭhan hnu cun Khrihfabu zong a hung nung. Cucaah cun Jesuh Khrih nih thihnak a hung thawh tikah hin thil tampi kha thihnak chungin a thawhpi hna. Hi cu kong te cu Emau i a kalmi hna lam khualtlawngmi hna pahnih hna nih hin an kan cawnpiak lai tiah ka ruah. Zultu pahnih cu Jesuh Khrih a thih cang caah lungdong in kan khualei ah kir cang ko si an ti an kir i ruah lo piin Emau khua pawng ah Jesuh Khrih nih khan a va dawi hna i bia va ruah hna i a thawhṭhannak kong kha va chimh hna tikah an i lawm tuk i Jerusalem lei ah an kir ṭhan. Jesuh Khrih a thi i an lung a dong tuk i Jerusalem khua kha an kaltak. Zultu dang vialte kha an kaltak hna. Jesuh Khrih nih a fialmi hna rian vialte kha an kaltak. A chimmi vialte kha an kaltak. Asinain Jesuh Khrih a tho cang ti kha an nunnak nih a hun hngalh taktak tikah cun Jerusalem kha an kir khawh ṭhan. Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem a luhpi bantuk a luh bantuk khan an lut ṭhan ve. Cu lawng a si lo, unau hna. Jesuh Khrih nih amah zultu vialte hna sinah khan ni 40 chung aa lak i a donghnak bik ah cun a auh hna, a pumh hna i ro a vuitak hna mi cu va kal u law miphun vialte ka zultu va siter hna u. Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipilnak in pe hna u. Cun hi kan chimh hna, vawlei caan dongh hlan tiang nan sinah ka um lai. Jesuh Khrih nih a zultu vialte cu Thiang Thlarau nunnak a pek. A Thiang Thlarau in a umpi. Cu tikah cun zultu vialte nih hin ralṭha ngai Jesuh Khrih a thawh ṭhannak kha an chim i nihin kan chan tiang a phan. Hi zultu hna cu thawngṭha bia aa lakmi le Thiang Thlarau nih a umpimi hna kha Martar in a thi bik a thi hmasa bik cem cu hodah si kan ti si ahcun Stephen kha a si. Stephen cu mino te a si. Pathian aa bochan tuk, thlarau in a khatmi a si. Ralṭhatnak in a khat. Ralṭha tein Pathian thawngṭha bia chim caah nangmah nih hin maw Pathian na serhsat, kan phung kan lam na kan serhsat an ti i Judah mi nih lung an i char i Stephen cu lung in thilak an cheh. A thi lai te ah hin khuaruahhar a simi cu unau hna Stephen nih bia pahnih a chim. Mah cu a chimmi pakhat cu Bawipa Jesuh ka thlarau cu nangmah nih cohlang ko. Cu hnu ah a khuk a vun bil ṭhan i a timi cu Bawipa hi sualnak hi an cungah thlung hlah. Khuaruahhar taktak khi a si unau. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cungah ahohmanh nih rak tuah khawh lomi amah a that tuah cuahmah mi hna a lung a khikkhuaitu hna kha thla rak campiak hna i a rak nawlpiak hna nun kha ahcun Stephen cungah a phan ve ṭhan cang. Thiang Thlarau nih a umpi cang hnu ahcun Stephen nih khan ka pa ngaithiam hna an tuahmi zei si ti hngal a ti khawh ve ṭhan cang. Cu lawng a si lo, Stephen nih khan ralṭha tein ka pa ka thlarau hi nangmah kut cungah ka chiah, nangmah nih ka cohlang ko a ti. Thih ṭha in thih nuam tukin Cucaah cun Pathian nih cun kan thih tik hmanh ah hin a si kho. Thih nuam in thih khawh a si. Thih ṭhat in thih khawh a si. Ka pa, ka nunnak hi na kut chungah kan pek ko ti khawh a si. Cucu thawhṭhannak nun nih a chuahpi a si. Laimi Khrihfa hmasa bik hna kan pa le kan nu le tuanbia an kan chimh ah hin roling hi a si ko. Falam peng ah hin Pathian dawtnak a thei hmasa bik cem mi hna hi Pu Thang Cin le Pu Cawng Kham an si. Pu Cawng Kham cu Falam peng Bual khua ah Khrihfa a rak si hmasa bik mi a si. Hi Cawng Kham kha Khrihfa a si ee tipilnak a ing cang i ti kha khuami nih an theih tikah khuabawipa nih meeting a auh hna i kha Cawngkham hi Khrihfa phung a luhnak nak chungin lawkip chungah kan luhter lai. Cu lo ahcun hi Khrihfa a luh ruangah hin kan khuachung harnak kan tong lai tiah a ti hna. A phan le cangka tein Cawngkham cu khuabawipa inn ah chuak seh an ti khuabawipa inn ah. Khuami vialte nih an zoh hna i khuabawipa nih bia a ceih. Cawngkham, atu hi Khrihfa phung ah a lut tiah kan thei. Khrihfa phung ah na luh a si ahcun atu hi kan biakmi a kan sertu kan khuahrum nih a thin hong lai i kum voi zong a ṭha ti lai lo. Kan steel zong an thi lai. Kan fale zong an thi lai. Zawtnak a tlung lai hi harnak kan tong lai. Cucaah cun Khrihfa phung hin i let law lawki a lut ṭhan ko tiah a ti. Asinain Congkham nih a timi cu ka biakmi ka Pathian sin cun hnulei ah ka kir ṭhan kho ti lo. Biakamnak Bawipa sinah ka ngei cang. Kei cu Laiphung ah cun ka kir ṭhan kho ti lo tiah a ti. Cu tikah cun khuabawipa cu thinhung tuk a timi cu na duh lo a si ahcun kan khuami a ṭhawng bik cem pathum nih fung in an in tuk lai a ti. Cungkham nih zeiti paoh in an ka tuah ah ka Pathian cu ka kirtak kho ti lo, ka zumhnak cu ka let ṭhan kho ti lo, nan duh ning paoh in ka ti ko tiah a ti hna. Cu tikah cun an thin hung tuk i tual lai ah an chuahpi i an khua paṭhawng bik cem pathum an thim hna i cu pathum nih cun rua in voi 15 cio an tuk. A hmasa bik pa nih a tuk voi 15. A si khawh chungin hram loin ai lo tein in khawh kha aa zuam. A voi hnihnak a hun changtu pa nih a hun tuk ṭhan i a voi hnihnak a tuk ahhin cun a celh ti lo a ai cang an ti. Cu ni hnu ah voi hnihnak a vun tuk ahhin cun a voi hleinak ah cun a celh ti lo i a tlu. I a tluk ah khan um ta riu zaangfahnak in thangpi a khuk a bil i thla a cam. Maw Pathian, an tuahmi hi run ngaithiam hna. Zei kan tuah ti an hngal lo. Thla cam ti cun a thawh ṭhan i kha atu cu ka tu cang lo. A pathum pa nih khan a tuk ṭhan. Voikhat a tuk a tlu. An tu ka voi hlei ngai a tlin tiang an tuk. Cu tikah amah tin a tho kho ti lo i a donghnak ah khuadang i a ummi zumtu hmasa bik a si vemi Pu Thang Cin nih khan cu a rinh konak ah cun a va hlawm i inn te a ṭinpi i a cawk hram i ninga hnu ah hin Congkham cu a tho kho. A tho i lam a kal kho ṭhan. I a hung dam in Congkham le Thang Cin cu Pathian thawngṭha bia chim ah an vak. Falam pumpi khi Khrihfa an cannak a si. Mah cucu a si u le nau hna. Pathian he cun zeizong te hi a si kho ko. Pathian he cun intuar khawh hi a rak si. Pathian nih cun ka pa ngaithiam hna, zei kan tuah ti hngal lo ti khawh a si. Pathian nih cun thihnak hi lungdai tein tuar khawh a si. Pathian nih cun thih hnu ah thawh ṭhan khawh a si. Hi cathiang hi Bawipa nih kan zapi te caah a thar in thluachuahnak kan pek hram ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai i hla 146 kan sak dih hnu ah thluachuah peknak in kan pumhnak kan dihter lai. Kan zapi dir usih.